Baik, bismillahirrahmanirrahim. Kita akan coba sekarang mereview produk Bowron tipe P9. Nah, tipe P9 ini adalah tipe wireless atau di charger ya. Jadi sangat bagus dan sangat praktis sekali. Nggak perlu ribet ketika kita butuh di mana saja kita sudah bisa mencukur ya. Untuk kambing kita, untuk rumah kita ini sangat bagus sekali. Ini kecepatannya bisa diatur ya guys, bisa diatur. Nah, kita coba lihat belakangnya nih. Untuk kekuatan dan spesifikasinya 2000 mAh untuk baterainya. Untuk mata pisaunya ini terbuat dari keramik dan titanium. 60 dB untuk suaranya, ini sangat low sekali. Dan ini untuk fine tuningnya ya, untuk tipis dan tebal ya, 0,8 sampai 2,0. Baik, kita akan coba buka ini apa saja di dalam boxnya. Di sini ada dua warna untuk P9 itu, ada warna white dan ada warna hitam gold. Nah, kita coba buka. Nah, di sini warnanya ini hitam gold ya. Di dalam box tersedia apa aja, ini ada tatakan charger, terus ini chargernya, terus ada pembatas, sisir pembatas 4 ya. Terus apalagi ini sisir ya, kuas sisir untuk pembersih, dan ada minyak pelumas. Oke, kita coba buka. Ini warna hitam gold, tampilannya sangat elegan sekali, bahan dari plastik ya. Untuk kekuatan baterainya 2000 mAh itu sekitar 2 jam pemakaian nonstop ya. Nah, di sini ada LED indikator ya, untuk mengontrol baterai dan kecepatan. Jadi nanti kita bisa lihat di LED display ini. Nanti semuanya akan muncul informasi terkait baterai dan kecepatan yang digunakan di sini. Ini bisa diatur kecepatannya, bisa dikurangi, bisa ditambah kecepatan. Oke, kita coba akan nyalakan ya. Lampunya terlihat di sini. Power 100, ini baterainya masih full ya, 100, dan ini kecepatannya 65 rpm. Kita coba turunkan di 58, 50. Beda kan? Kita naikkan lagi coba 58, 65. Ini di sini ada tiga speed yang bisa digunakan. Ini bisa untuk tebal dan tipisnya, ada oper-oper putar aja. Ini sangat elegan dan sangat ringan, praktis untuk mencukur hewan. Manusia juga bisa menggunakannya, sangat tajam sekali ya. Untuk hewan saja, domba gimbal ini kuat untuk mencukurnya. Asalkan kalau domba itu harus dicuci dulu supaya bulunya tidak lengket. Nah, ini tampilannya sangat bagus sekali. Nah, kalau misalkan kita mau ngecas, ini bisa masukin ke sini tatakannya. Kita akan coba cas. Tinggal nanti ini casannya disambung ke sini, ke belakang. Nah. Oke. Nah, ini masuk, ada tandanya di tampilan displaynya, ini ada tandanya ketika cas. Nah, warna merah. Nah, gitu. Ini kalau untuk Bowron tipe charger ini kelas paling high-nya, paling tinggi. Ini produk yang paling bagus. Jadi nggak ada lagi, ini yang paling bagusnya untuk tipe yang wireless, yang di charger ini Bowron P9. Nah, bagi yang berminat silahkan boleh diorder, klik keranjang kuning. Maupun ada pertanyaan silahkan berikan, tinggalkan komentar di video ini. Oke ya, ini garansi semuanya 2 minggu ya dari penjual. Oke, kalau ada apa-apa silahkan nanti lampirkan video unboxing dan kemudian komplainkan terkait masalah yang ditemukan ketika kalian mendapatkan barang ya. Baik, terima kasih.